Pnawn da bawb a chroeso i'r addoliad yma yng Nghapel yr Eglwys Fethodistaidd. Mae'n hyfryd cael eich cwmni chi. Mae'n hyfryd cael diwrnod braf. Mae'n hyfryd teimlo yn gynnes a'r hael yn gwenu. Ond mae y fendith cael cyd ymgynnyll efo'n gilydd eto. Teimlo'n raddol gam wrth gam fod pethau'n dod i'n ôl i drefn. A bod ni'n gallu cyfarfod fel hyn ac yn fuan, dwi'n gobeithio, byddwn ni'n gallu canu hefo'n gilydd, fydd hynny'n hyfryd. Ond heddiw yma, mae wedi bod yn hyfryd cael Helen yn chwarae y piano wrth i ni gyd y gyrraedd, yn creu naws, yn canu'r alawon yma, sydd yn arwain yn meddyliau ni mewn can ger bron Duw. Canwch i'r arglwydd gan newydd, medd y salmydd. A mae'n hyfryd cael gwneud hynny. Croeso bob un ohonoch chi i'r gwasanaeth. Mi fydd Gwendan yn helpu fi yn darllen o actau yr ail bennod yn y munud. Ond dwi am weddio i gychwyn ac yna byddwn ni yn edrych jyst yn gwrando ar Salm 121 yn cael ei darllen. Gawn ni gyd weddio. Arglwyfer, oedd yn diolch i ti am gyfle i daddoli yn y capal hwn heddiw. Da ni diolch i ti am y nodau cerddorol da ni wedi clywed. A bod rhain yn cyfryngau daddoli di. I ddweud yn bod ni'n dygaru di ac yn ymateb i dygariad yn yr arglwydd Iesu. Ac fi efo nhw'n argychwyn yr addoliad heddiw y byddi di yn bresennol drwy'r ysbryd glân. Yn ôl daddewid Iesu mawr, yr awrhon anfon di y gwir ddiddannydd y mae lawr i weithio arnom ni. Y byddai ni'n profi bendith dy bresenoldeb yn calona wrth i ni weddio, wrth i ni ddarllan y gair, wrth i ni fyfyrio a gwrando'r esboniad, ac wrth i ni hefyd ganu emyna yn dawel yn calona. A bod y gwasanaeth hwn yn dogoneddi di o arglwydd, yn dwy gogoniant i ti, yn mynegi yn diolch i ti am yr holl fendithion a dderbynion, ac yn mynegi diolch am Danwyl Fab yn harglwydd Iesu Grist a roddau ster ein mwyn. Felly cymer yr oedfa am arglwydd fel arwydd o'n gwasanaeth ger dy fron di, fel yn bod ni yn cael yn uno gyda'n gilydd, mewn clod a mawl i thenw. Yn enw Iesu Grist, ein harglwydd. Amen. Salm gyfarwydd, salm 121. Codaf y llygaid tua'r mynyddoedd. O ble y daw cymorth i mi? Daw fy nghymorth oddi wrth yr arglwydd, criawdwr nefoedd a deiar. Nid yw'n gadael eithdroed lithro, ac nid yw dy geidwad yn cysgu. Nid yw ceidwad Israel yn cysgu nac yn huno. Yr arglwydd yw dy geidwad. Yr arglwydd yw dy gysgod ar dy ddeheulaw. Ni fydd yr hael yn dy daro yn y dydd, na'r lleiad yn y nos. Bydd yr arglwydd yn dy gadw rhag pob drwg. Bydd yn cadw deunioes. Bydd yr arglwydd yn gwylio dy fynd a thod, yn awr a hyd byth. Da ni am wrando ar emyn yn cael ei ganu yn awr i gyfeiliant y pedwarawd, a da chi'n gyfarwydd iawn â geiriau yr emyn hwn. Thank you.
enw'r bloda ola'n ydy Farwel Haf yn Gymraeg, fel dwi'n dall. Ond maen nhw yn blodeuon barod. Mae'r rhyfedd canu emyn sydd yn deud, dewch ger fy mron a llafar gân yn dydy. A pan da ni gyd yn fyd llafar gân ydy, da chyfo, cenwch yn llafar i'r arglwydd. A da ni'n ista yn fanna. Ond mae yna gwestiwn yn codi, oedd Malcolm yn codi'r cwestiwn. Mae yna dorfeydd mewn gema rygbi a pel droed erbyn hyn. Yn llafar ganu yn ddifwgwd. Dim ond cwest mater o amser ydy nes y byddwn ni'n cael gwneud a da ni'n edrych ymlaen yn fawr. Gai wahodd y gwenda i ddarllan rwan, os gwelwch yn dda, o lyfr yr Actau. Daw'r darlleniad o'r ail bennod o Actau'r Apostolion. Araith Pedr ar y Pentecost. Safodd Pedr ynghyd ar un ar ddeg a chododd ei lais a'i hanerch. Wir o'i ddewon a thrigolion Jerusalem oll. Bydded hyn yn hysbys i chwi. Gwrandewch ar fy ngeiriau. Nid yw'r rhain wedi meddwi fel yr ydych chi'n tybio, oherwydd dim ond naw o'r gloch y bore yw hi. Eithi'r dyma'r hyn a ddywedwyd drwy'r proffwyd Joel. A hyn a fydd yn y dyddiau olaf, medd Dyw, tywalltaf o'm hysbryd ar bob dyn, a bydd eich meibion a'ch merched yn proffwydo. Bydd eich gwir ifanc yn cael gweledigaethau, a hynafgwyr yn gweld breuddwydion. Hyd yn oed ar fy ngheithweision am caeth forynion yn y dyddiau hynny, fe dywalltaf o'm hysbryd ac fe broffwydant. Ar hof ryfeddodau yn y nef uchod ac arwyddion ar y ddaear isod, gwaed a thân a tharth mwg. Troi'r yr hael yn dywyllwch a'r lleiad yn waed, cyn i ddydd mawr a disglair yr arglwydd ddod, a bydd pob un sy'n galw ar enw'r arglwydd yn cael ei achub. Wir Israel, clywch hyn, sôn yr wyf am Iesu o Nazareth, gŵr y mae ei benodi gan Dduw wedi ei amlygu i chwi trwy wirthiau a rhyfeddodau ac arwyddion a gyflawnod Dduw trwyddo ef yn eich misg chwi fel y gwyddoch chi eich hunain. Yr oedd hwn wedi ei draddodi trwy fwriad penodedig a rhagwybodaeth Dduw, ac fe groeso Iaso chwi ef drwy law estroniaid a'i ladd. Ond cyfododd Dduw ef gan ei ryddhau o wewyr angau, oherwydd nid oedd dichon i angau ei ddal yn ei afael. Pan glwsant hyn, fe'i dwys bigwyd yn ei calon, a dywedasant wrth Pedr a'r apostolion eraill, beth a wnawn ni, frodyr? Meddai Pedr wrthynt, edif ar hewch, a bedyddiau'r pob un ohonoch yn enw Iesu Grist, er mae ddeiant eich pechodau, ac fe dderbyniwch yr ysbryd glân yn rhodd. Oherwydd i chwi y mae'r addewyd ac eich plant ac i bawb sydd ymhell, pob un y bydd i'r arglwydd ein Dyw ni ei alw ato. Ac a geiriau eraill lawer y pwysodd arnynt a'i hanog, dihangwch rhag y genhedlaeth wirgam hon. Felly bydyddiwyd y rhai a dderbyniodd ei air ac ychwanegwyd atwynt y diwrnod hwnnw tua 3,000 o bersonau. Roeddent yn dyfal barhau yn ysgeidiaeth yr apostolion ac yn y gymdeithas, yn y torri bara ac yn y gweddiau. Diolch o galon i ti, Gwenda, am yn harwain i'n y darlleniad. Fyddwn ni'n dod at ran o'r darlleniad yna yn y munud yn y gwasanaeth. Ond da ni amblygu pen a da ni amweddio hefo'n gilydd nawr. A dewch i ni ymdaweli hefo'n gilydd ym mhresenoldeb yr arglwydd. Meddyliwch am y pethau hynny, da chi'n teimlo sydd angen yn gweddi ni y prynhawn yma. Rhywbeth sydd ar eich calon chi eich hun. Ych bod chi isio diolch i'r arglwydd am rhywbeth, ych bod chi isio cyflwyno rhywun i'r arglwydd.
Gwyddiwn, arglwydd mor hyfryd ydy cael dod at yn gilydd heddiw i daddoli di. Ac ar y sil hwn, fel bob sil arall, da ni dod yma oherwydd mae ti yw ein creiwr. Da ni cofio ar y seithfed dydd dy fod ti wedi cael gorffwys o dy waith. Wedi cael hoi o dy gyfrifoldeb arglwydd. A bod ni na ar sil yn treulio amser yn ymlacio ac yn cael hoi ac yn treulio amser gyda ti yn creu'r bendigedig. Nid siawns ydy'r heswm yn bod ni'n bodoli, ond mi yw ti yn dy allu'r rhyfeddol wedi rhoi bodolaeth i'r cwbl sydd. Mae dy rym a dy ddawn y tu hwn ti'n dychymyg ni, a da ni ddim yn gallu deall y mawredd sydd yn perthyn i ti. Da ni dod yma hefyd ar y sil arglwydd oherwydd na'r ddydd cyntaf yr wythnos, yr atgyfododd yr arglwydd Iesu Grist gan goncro marwolaeth. Wedi'r farwolaeth aberthol ar y groes fe ddaeth y fuddugoliaeth drwy yr atgyfodiad. A da ni'n llawenhau yn y sicrwydd a'r gobaith a ddaw i ni yn Iesu Grist, y groes a'r atgyfodiad. A'i fod o heddiw'n arglwydd byw, nid un fi ac addysgodd a fi farw ac a tharfod, ond un sydd wedi atgyfodi a chwncro ac un sydd gyda ni yn awr drwy yr ysbryd glân. Ac ar syl, da ni'n dathlu yn llawen dy gariad yn ddoef. A da ni'n dod at yn gilydd ar y syl, oherwydd mae ar y syl y daeth dysbryd i, yn dan ac yn wynt nerthol ac yn ddoniau i dystio am y cariad mwyaf mawr erioed a glywyd sôn. Felly arglwydd, derbyn yn diolch ni heddiw dy fod ti yn greu'r perffaith, dy fod ti'n achubydd yn danwyl fab, a dy fod ti'n un sydd yn cynnal ni, yn cynnal dy greadigaeth, yn cynnal yr eglwys i hun drwy dewyllus. A derbyn yn syml ni fel cynulleidfa y prynhawn yma, oherwydd ymateb yr ydan ni dy gariad di ddarfod yn danwyl fab. A da ni am roi yn bywydau, da ni am roi yn donia, da ni am roi yn hamser, da ni am roi yn eiddo i fod o wasanaeth i ti dy hun. Cymer arglwydd feinio i si yw chysegru oll i ti. Cymer y fymunidau fod fyth yn llifo er dy glod. A mae pawb ohona ni, dwi'n siŵr arglwydd, am gyflwyno pobl ac am gyflwyno pethau personol i ti. Alla bod rhai ohona ni mewn dryswch bywyd heddiw. Drist oherwydd bod ni methu canfod ystyr i'n bywydau. Mae pethau yn fler, dydy pethau ddim yr hyn y dylian nhw fod. Nid i'n cyffwrdd ni drwy yr ysbryd glân a drwy dair. Fel yn bod ni'n clywed y lais di a dalwad i gredu yn yr arglwydd Iesu ac i ddilyn Iesu Grist drwy gydol ein hoes. Oherwydd ynddo fo y mae ni maddeiant a iachawdwriaeth a sicrwydd diddarfod. Be wedi yw'n dros y byd, dros y ddynoliaeth, dros y gymdogaeth da ni yn byw ynddi. Cofiwn am India a'r achosion Covid. Cofiwn am y tlodi yn Yemen. Cofiwn am y gwrthdaro rhwng Israel a Palestina. Cofiwn am yr rhai hynny sydd yn gwynebu anghyfiawnder a thrais ac amharch drwy law pobl eraill. Ac fe weddiwn deled y deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Tyrd yn dy gyfiawnder i blith cenhedloedd y byd. Gweddiwn dros yn gwlad,
dros Gymru, dros y genedl hon yr wyt ti wedi'n rhoi ni ynddi i fod yn ddisgyblion i Iesu ac i dystio i'r newyddion da yn ddoef. Ac wrth feddwl am yr ysbryd glân yn dod, da ni dyhau am fendith mawr o'r ysbryd yn y dyddiau hyn. Ac y byddi di drwy i'r gair gael ei rannu a thrwy waith yr ysbryd yn dod â phobl i ffydd. Mae yna bobl wedi cefnu arglwydd, mae yna bobl wedi colli ffydd, mae yna blant a phobl ifanc ac oedolion sydd ddim yn gwybod mewn gwirionedd beth ydy cynnwys yr Efengyl Gristnogol. Tyr dysbryd i'n plith ni a thania ein tystiolaeth fel yn bod ni'n rhannu yn egniol ac yn glir yr Efengyl wyt ti wedi roi i'n gofal. Cofiwn hefyd am yn cymuned yn Ninas Caerdydd a'r cyffiniau, y pentrefi a'r ardaloedd da ni yn byw yn ddyn nhw a'r bobl sydd o'n cwmpas ni. Fe wyddiwn y bydd dy gyfiawnder di o fewn i'r ddinas a'r pentrefi sydd o gwmpas ac y bydd dy bobl di yn halen y ddeiar ac yn oleini'r byd yn yr mannau hynny maen nhw'n byw ac hefo'r bobl hynny maen nhw'n ymwneud â nhw o ddydd i ddydd. Fel bo i eraill trwom ni adnabod dy gariad. Da ni'n cofio am y teuluoedd. Da ni'n meddwl amdanyn nhw mewn gweddi bob yn un ac un. Cyflwyno nhw'n dyner i ti yn gofyn i ti warchod o'i cwmpas nhw, i hamddiffyn, i roi iechyd iddyn nhw, ac fe wyddiwn y bydd yr rhai hynny sydd heb ffydd yn dod i ffydd yn yr Iesu, yn dod i ymddiried yn dy gariad di, ac i ganfod rhyfeddod yr iachawdwriaeth drwy Iesu. Fe wyddiwn dros Ebenezer a'n cyd aeloda, rhai hynny sydd yn wan ac yn sal, yn isel i ysbryd, y rhai hynny sydd hefo problemau yn eu teuluoedd. Ac unwaith eto, dad, o nad o'i'r nefol wynt i chwysu eto ym mhrofiad yn teuluoedd ni, gan yn hatgyfnerthu a'n hadeiladu yng nghariad y ffydd Gristnogol. Lliw yn gweddi, oherwydd y gofynwn hyn, yn enw Iesu Grist ein harglwydd a'n dysgodd i weddio. Gewch chi fwmian y weddi tu ôl i'ch mwgwd, dwi'n credu erbyn hyn. Ein tad yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dewyllus ar y ddeiar fel yn y nef. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol a maddau i ni ein troseddau fel yr un ni wedi maddau i'r rhai a droseddodd i'n herbyn. A ffaid a'n dwy'n ni brawf, ond gwared ni rhag yr un drwg, oherwydd eiddo ti yw'r deyrnas a'r gallu a'r gogoniant. Am byth. Amen. Tudur ar y blaen i mi fanna, mi ganwn ni, fe wrandawn ni ar yr emyn nesaf, geiriau elfed, un oedd yn aelod hefo ni wrth gwrs yn y 50a, 1950a, a Galed Myrddin sydd yn canu geiriau elfed yn y fan.
Os rhaid ymwad i dyr o'r as i mi, rha cadw dim yn ôl o ddiwrth i ti, na chaid, na cair, na chlod, na swyn y byd. Atal Iesu da i lenw imryd. Llafroddi fel y rhoddai'n stym, rwy'n gweld yng ngolau'r groes fy ngorau'n ddim, ond at y groes er hynny deiaf i. Rhoi fy hunan i ddewyllus di. Ganiad hyfryd yma nag un Aled Myrddin. Dwi'n meddwl bod Aled Myrddin di ennill Can i Gymru un tro. Ond o'n i trio cofio'r gân, ac o'n i methu cofio pa gân. Ond dwi'n meddwl bod hwnna well na yr un enillodd Can i Gymru. Geiriau Elfed yn ymgysegru ynde, lle dyna'i fel addolwyr yn deud arglwydd, dyma fy mywyd i, a dwi'n cyflwyno fy mywyd i ti dymunwn fyw o Iesu da. Dwi eisiau ni droi at y darlleniad neu'r rhan ohono fo, wnaed gan Gwenda'n gynt yn y gwasanaeth. Mae gen i dair preges mewn cyfres ar yr ail benod o lyfr yr Actau. Nes i gychwyn y bora dydd Sul dwytha, lle mae'r... penawd y dair breges ydy dyfodiad, datganiad a dylanwad. Bora dydd Sul dwytha, oedd yna breges PPE, dach chi'n gyfarwydd ar PPE yndach? Erbyn hyn, ar ôl mis, ar ôl blwyddyn a phedwar mis. O dan y teitl Dyfodiad, beth ddigwyddodd wrth i'r ysbryd glân ddod. Ar tri penawd oedd P am pŵer, ar y sleid nesaf, dwi'n credu mae hwn. Pŵer, sef bod yr ysbryd glân fel gwynt nerthol, tebyg i sŵn gwynt nerthol ydy'r geiriau ynde. Yn sôn am rym Duw, tu cefn i'r efengil, am rym Duw yn Iesu Grist, y tad a'r mab yr ysbryd glân,
a sŵn y gwynt ar y diwrnod yn dweud, mae grym Duw gyda'r bobl yma, yn y bobl yma. Dyna'r pa cynta. Wedyn yr ail pa oedd presenoldeb y tân. Yr ysbryd yn dod fel tafodau o dan yn holldi ac yn gorffwys un ar bob un ohonyn nhw. A'r tân yma ddaru ni edrych ar enghreifftiau o Duw yn ymddangos yn y Beibl. Ac yn aml iawn mae yna dân yna trwy'r Hen Testament yn arbennig. Ac felly bod y tân ar ddydd y Pentecost yn arwydd mae Duw yn presenoli ei hun. Yr Iesu'n dweud ynde, mi fyddaf gyda chwi bob amser hyd ddiwedd y byd. Da ni'n gofyn y cwestiwn, sut mae'r Iesu hefo ni? Yr ateb ydy drwy yr ysbryd glân. Mae'r Iesu byw yn presenoli hun, mae Duw yn presenoli hun gyda'i bobl yn yr ysbryd glân. Y pŵer, y gwynt, y presenoldeb yn y tân. Ac yna yr effaith yn yr e. Ac fe welwyd yr disgyblion yn dod allan o'r ystafell ac yn mynd at y dor fawr oedd wedi hel at ei gilydd y tu allan a dechrau sôn am yr arglwydd Iesu Grist. A pobl yn sefyll mewn syndod yn y fan honno. Mi oedd effaith yr ysbryd glân, ei rym a phresenoldeb Duw yn syfrdanol ar y criw yma o disgyblion yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly, da ni'n mynd i symud ymlaen, mae yna tri pharagraff yn yr ail bennod o actau, y dyfodiad yr ysbryd yna pregeth Pedr. Dyma'r datganiad pregeth. Ac yna yn y diwedd, mae ganddo ni yr dylanwad y paragraff ola. Ond da ni am edrych yn sydyn ar y bregeth, mae rhy hir i ni gyfeirio at i chi gyd. Neu fysa ni yma tan Sul Pys, a da ni'n misio, dwi'n siŵr pryd mae Sul Pys, gofiwch, ond mae'n bell i ffwrdd meddyn nhw wrtha fi. Ond dwi eisiau ni ystyried yr datganiad yma. A y tri phen ydy y penna yma, mae'r ysbryd yn esbonio, mae'r ysbryd yn donio, ac yn ei gloi, mae'r ysbryd yn dwys bigo. Felly, da ni am edrych yn gynta ar bod yr ysbryd yn esbonio. A wrth siarad, dwi yn ceisio rhannu hefo chi yr hyn mae'r ysbryd yn ei wneud. Mae'r ysbryd, mae Duw yn gweithredu drwy'r ysbryd glân, da ni gweld hyn yn y Pentecost, ond mae rhywbeth sydd yn parhau i ddigwydd. Mae Iesu'n dweud, dwi ddim yn mynd i'ch gadael chi'n amddifad. Be di ystyr hynny? Wel, mae'n dod yn ôl ata ni drwy yr ysbryd glân, fel da ni ddim yn amddifad. Mae Iesu yma, mae presenoldeb, mae Iesu'n cadw at y geiriau a'r addewidion mae o wedi ei wneud. Ac felly, yn gyntaf, mae'r ysbryd yn esbonio. Fel hyn, mae actau 2, y paragraff nesa'n cychwyn, oedd Gwenda di darllen rhain. Safodd Pedr ynghyd ar un ar ddeg, a chododd ei lais a'i anerch. Chwi ddewon a thrigolion Jerusalem oll. Byddai'n yn hysbys i chwi gwrandewch ar fy ngeiriau. Nid yw'r rhain wedi meddwi fel yr ydych chwi'n tybio, oherwydd dim ond nawr gloch y bore yw i. Eithir, dyma'r hyn a ddywedwyd wrth y proffwyd Joel, neu trwy'r proffwyd Joel. A hyn a fydd yn y dyddiau olaf, mae'r Duw. Tywalltaf o'm hysbryd ar bawb. Rwan, sydd ydych chi'n gweld y darlun, defnyddiwch eich dychymyg. Mae Pedr yn dod allan o'r ystafell yma. Mae'r disgyblion eraill yn dod. Maen nhw'n deud falle bod yna 100 o ddisgyblion yr Iesu yn y digwyddiad yma. A mae Pedr yn sefyll ger bron tor fawr o bobl o wahanol genhedloedd, yn hunan hyderus, yn hunan feddiannol, in control, yn hunan feddiannol, gan esbonio yr hyn sydd yn digwydd. Dio ddim yn gwylltio, dio ddim yn cynhyrfu, dydy o ddim allan o'i ddyfnder, ond mae o'n sefyll ac yn esbonio'n glir i'r bobl. Di'r rhain ddim wedi meddwi, ond maen nhw wedi cael eu cyffwrdd gan ysbryd Duw. Yn union fel y proffwyd Joel wedi proffwydo.
Chi'n cofio geiriau Joel, dyma ddwedodd o, mi fydd yr ysbryd yn dod a mi fydd Dyw yn twallt yr ysbryd. Dyma sydd wedi digwydd ar y Pentecost hwn yn Jerusalem. A beth da ni'n gweld ydy bod Pedr wedi newid. Nes i redag cyfres llynydd am Pedr. Ac yn aml iawn oedden ni'n dod nôl at yr disgrifiad o gymeriad Pedr bod o'n fyrbwyll, bod o'n wyllt, bod o'n dreisgar, bod o fel cwpan mewn dŵr, bod o'n gallu bod yn oriog iawn yn ei agwedd tuag at yr arglwydd Iesu Grist. Eto, dyma'r un Pedr, yr un dyn, yr un person yn sefyll yn y fan yma a mi oedd na newid mawr wedi digwydd yn ei gymeriad o. Mi oedd o'n siarad hefo awdurdod, mi oedd o'n siarad yn hunan feddiannol ac oedd o'n rhesymu yn glir i'r pobl oedd yn gwrando yr hyn oedd wedi digwydd wrth anerch y dorf. A'r cwestiwn ydy, be ddigwyddodd i Pedr? Be oedd wedi newid yn ei fywyd o? Sut oedd hyn wedi digwydd? Ac un o'r pethau mawr oedd wedi digwydd ym mywyd Pedr oedd fod yr ysbryd glân wedi bod yn gweithio yn ei galon, a'i feddwl, a'i ddeall. A fod yr ysbryd glân wedi egluro pwy oedd Iesu, beth wnaeth yr Iesu ac arwydd o cad pwysig tragwyddol yr hyn a ddigwyddodd yn Iesu Grist. Wrth gwrs mi oedd o wedi bod hefo Iesu am dair blynedd ond oedd fel myfyriwr. Gwrando, gweld gwirthiau, dysgu gwersi, clywed diarhebion. Ond da ni'n gweld yr ochr arwy gymeriad o drwy y cyfnod yna i gyd. Ac am ddeugain, am 50 diwrnod, nac i ddeugain diwrnod ar ôl yr atgyfodiad, mi oedd Iesu hefo nhw yn esbonio be oedd wedi digwydd. A mi oedd yr ysbryd yn egluro pethau y meddwl ac yng nghalon Pedr. A mi oedd yn cymryd amser i'r disgyblion ddeall pwy yw'r Iesu, beth wnaeth yr Iesu, a beth i arwydd o cad yr hyn a wnaeth o. A mi oedd nhw wedi dod i ddeall erbyn diwrnod y Pentecost, mae Iesu yw'r Mesia, Mab y Duw byw a gwaredwr Duw sydd i ddod â iachawdwriaeth i bob un sydd yn credu ynddo fo. A mae Pedr yn dweud ar ddechrau anerchiad, bobl Israel, clywch hyn. A gwrandwch ar y geiriau cyntaf, sôn yr wyf am Iesu o Nazareth. Dyma dwi'n sôn wrthach chi amdano fo, am hwn dwi isio rhannu. Mab Duw, y gwaredwr, yr un roddodd ei hun ar y groes dros yn pechoda ni, yr un atgyfododd a chonc. Dwi eisiau siarad efo chi am Iesu Grist. Diom yn mynd i gyfeiriad arall. Does am rhag arweiniad, mae o'n deud, bobl Israel, gwrandwch, dwi eisiau sôn wrthach chi am Iesu o Nazareth, gŵr y mae benodi gan Dduw wedi amglygu chwi drwy wirthiau a rhyfeddodau. Mae'r ysbryd glân yn egluro i Pedr pwy ydi Iesu a beth oedd pwrpas i fywyd, i farwolaeth, i atgyfodiad a'i esgyniad ac arwydd o cad hynny i ddynoliaeth. Mae pobl angen clywed hyn, meddai'r ysbryd wrth Pedr. Mae gen G.I. Packer lyfr o'r enw The Cross of Christ. Ac yn y llyfr mae o'n defnyddio darlun bach o lif oleuadau, Floodlight. Dwi am gymreigio'r darlun chydig bach a mynd yn ôl i'r ardal ges i magu i Fangor. Wrth ymyl Bangor mae Bont y Borth yn dydi. Gafodd ei adeiladu'n 1826. Da chi'n gwybod be arall ddigwyddodd yn 1826? Gwenta, mae dy dad i sgwennu cerdd am y peth. Be sefydlwyd eglwys Ebenezer. A mae'n bont hardd yn dydi, yr uchel gair uwch y weilgi, hefo'r cadwini, dwi'n credu, yn dal y bont i fyny, yn uchel. Mae'n hardd yn ystod y dydd, ond asewch chi yno yn y nos, mae'n hyfryd iawn, oherwydd maen nhw wedi gosod
fflydlaet llif oleiadau ar y bont melyn. A mae'n edrych yn arall fydol yng ngolau y nos. A be mae G.I. Packer yn dweud ydy, os di adeilad yn cael ei oleio gan fflydlaet, da chi mae'n mynd draw at yr adeilad ac yn troi at y fflydlaet a mynd, o, dyma chi fflydlaet hyfryd. Tydy'r golau'n gri iawn yn y fflydlaet? Tydy'r lliw yn hyfryd ac yn addas? Pwrpas y fflydlaet ydy dangos harddwch ac hyfrydwch yr adeilad. Nid tynnu sylw at y fo'i hun mae'r golau, ond tynnu sylw at y bensarniais a'r hyfrydwch sydd yn yr adeilad. A dyma waith yr ysbryd glân yn arbennig. Nid tynnu sylw at y fo'i hun, ond dangos harddwch a hyfrydwch a chariad a fferffeithrwydd a godi dywgrwydd yr arglwydd Iesu Grist, fel yn bod ni'n gweld o'n gliriach. Mi oedd yr ysbryd yn egluro ac yn esbonio i Peter ac i'r disgyblion pwy oedd Iesu, be oedd arwyddo cad i waith. A mae'n dal i ddigwydd. Mewn oedfa fel hon, pan da ni'n darllan y gair, mae'r ysbryd a'r glân yn gweithio'n ymplith ni. Yr ych meddwl chi yn ymhalo ni, yn esbonio, yn dangos yn gliriach pwy ydy'r arglwydd Iesu, yn cynesu'n calona tuag at Dduw, fel bod ni'n gallu deall a gweld yn gliriach. Mae'r ysbryd yn egluro. Rai o beth, mae'r ysbryd yn donio. Nid doniol. Donio, mae'n gorffan efo o'n y fan yma. Mae'r ysbryd yn rhoi dawn. Rhain oedd y bobl saith wythnos ynghynt oedd wedi cloi hunan mewn goriwch ystafell yn cuddio oherwydd bod nhw'n ofn yr iddewon, ofn y gymdeithas y tu allan, ofn y bydda'r awdurdodau yn dod. Saith wythnos yn ddiweddarach, maen nhw'n ymddwyn yn gwbl wahanol, wedi cael eu traws ffurfio. A dyma Pedr, pysgotwr, falla, diaddysg, dydan ni ddim yn gwybod. Ond eto, Pedr, y pysgotwr amlieithog. Mae siŵr i fod o'n gallu siarad nifer o nieithoedd o deithio o amgylch yr ardal honno ar y môr. Y gwerinwr cyffredin yn sefyll o flaen y dorf gan fynegi a chyhoeddi Iesu Grist yn glir. Rwan, rhan o waith yr ysbryd glân ydy donio Cristnogion. Chi'n cofio'r pennill, rhoddodd Iesu yr addewid cyn ei fynd i ben y daith yr anfonau ef ei ysbryd i'w gwroli yn y gwaith. Chi'n cofio'r ddau gymal eto? Dawn yr ysbryd, digon i'r disgyblion fi, dawn yr ysbryd. Fod yr ysbryd yn rhoi dawn i ddisgyblion Iesu Grist i wneud ei waith. A mae'r ysbryd yn donio Cristnogion mewn dwy ffordd yn arbennig. Yn gynta drwy hogi yn donio cyffredin ni. Neu gair fwy y posh ydy mireinio. Ych chi licio'r gair mireinio? Mireinio'n donia cyffredin ni. Miniogi yn donia cyffredin ni i waith teyrnas Dduw. Ac yna'n ail, mae o'n rhoi doniau goriwch naturiol yn ôl ewyllus Dduw ei hun. Rhaid jyst sôn am yr ysbryd yn miniogi'n donia naturiol ni ac yn ei defnyddio nhw er bydd gwaith Dduw yn y byd ac i fynegu cariad Dduw yn ymarferol. Meddwl am Pedr bod o'n amlieithog. Dwi'n tybio bod ganddo fo ddwy dair iaith. Wel, fel Cristion, mi oedd o'n gallu rhannu'r newyddion da wedyn yn defnyddio'r ieithoedd hynny i bobl eraill. Yn sicr mi oedd Pedr yn ddewr. Fyswn i byth yn hoffi bod yn llongwr ar y môr, hyd yn oed yn y dyddiau yma hefo llonga mawr pwerus, oherwydd grym y gwynt a'r tonnau. Os da chi'n mynd i Google, fedrwch chi wylio llongau mewn stormydd enbyd. A mae'n beth dychrynllyd. A mi oedd Pedr
ar y pysgotwyr yn gwybod be oedd perigl, oedden nhw'n ddewr. Ac oedden nhw angen y dewder hwnnw fel Cristnogion wrth i erledigaeth ddod yn nes ymlaen. Ac wrth gwrs mi oedd Pedr di gorfod gweithio mewn tîm o bysgotwyr ar y llonga. Oedd o'n ar ei ben ei hun ar llong yn pysgota. Mi oedd ei frawd, mi oedd y criw o ffrindiau'n helpu nhw i rwyfo a chwilio taflu'r rhwydi, codi'r rhwydi. Felly, oedd oedd ei gweithio mewn tîm. A be mae'r ysbryd yn neud ydy cymryd dawn naturiol Pedr, ond yn ni troi dŵr i felin yr efengil, defnyddio nhw er gogoniant i Dduw y mywyd y Cristion. O'n i'n meddwl, mae Vicky wedi bod yn gwylio'r rhaglen Sowing Bee. Dwi'n meddwl os oes rhywun arall yn gwylio'r rhaglen Sowing Bee. Nas mam ddysgu fi wei botwm, a dyna'r unig beth, nid gwei botwm fyd yn oed gwylio botwm. Swn i'n dipyn o foi yn gwei botwm, ond gwylio botwm. Ond yn y Sowing Bee, mae yna gystadleuwyr, a beth sy'n digwydd ydy, maen nhw'n cael defnydd crai, maen nhw'n cael y defnydd, maen nhw'n cael edafedd, maen nhw'n cael patrwm, maen nhw'n cael peiriant gwynio, a maen nhw'n cael yr edafedd. A maen nhw'n gofyn ydyn nhw'n wneud dillad, dilledyn allan o'r defnydd crai. A mae'n rhyfedd beth maen nhw'n gallu wneud. Nid bod gen i ddiddordeb, ond mae'n ddifur gweld pobl yn bod yn greadigol mewn unrhyw gyfeiriad. A maen nhw'n creu pethau rhyfeddol allan o'r defnydd crai. Wel, dychmygwch ysbryd Duw yn gweithio yn bywydau ni. Mae ganddo ni'n donia, mae ganddo ni'n diddordeba, mae ganddo ni bethau sydd yn gryfder i ni. A mae Duw drwy yr ysbryd yn cymryd y donia, y defnydd crai, ac yn ei miniogi nhw i waith, i eglwys, i waith, ei deyrnas yn y gymuned yr ydan ni yn byw yn ddi. Ac fel Pedr, da ni'n gorfod gofyn yn yn tymor o fywyd, beth ydy'r donia crai sydd gen i y gall Duw i ddefnyddio i ogoneddi enw? Mae yna gerddorion, mae yna lenorion, mae yna gantorion, mae yna bobl sydd yn dda hefo pobl eraill, mae yna ofalwyr, mae yna bobl drefnus sydd yn gallu rhoi trefn ar bethau. A mae'r ysbryd yn gallu hogi y doniau yma i wneud gwaith Duw. Wedyn yr ail ffordd mae'r ysbryd yn donio disgyblion yr Iesu ydy drwy roi doniau goruwch naturiol iddyn nhw yn ôl ewyllus Duw. Mae yna ddwy restr yn y testament newydd, Rhufeiniau 12, a chan fod gen i'n ddoniau sy'n amrywio yn ôl y gras ar oddwyd i ni dylem ei harfer yn gyson â hynny. A mae sôn am broffwydoliaeth a ffydd a gweini ac addysgu a chynghori. Ac yna mae yna restr yn cyntaf Corinthiaid. Mae amrywiaeth doniau, ond yr un ysbryd sy'n rhoi, ac mae amrywiaeth gweinidogaethau, ond yr un arglwydd sy'n ei rhoi, ac mae amrywiaeth gweithrediadau, ond yr un Duw sydd yn gweithredu pob peth ymhawb. A mae hyn yn digwydd heddiw, y doniau naturiol, ac os di Duw yn ewyllysio, y doniau goruwch naturiol hefyd yn cael ei rhoi i'w bobl i wneud ei waith ar y ddaear. A da ni'n gorfod gofyn, beth ydy fy noniau, neu yn y cyfeiriad arall, beth ydy'r doniau goruwch naturiol da ni angen yng Nghymru fel Cristnogion heddiw. Mae'r ysbryd yn donio. Nid yn unig yn y gorffennol, ond nawr hefyd. A dyna pan bod o'n gyffroes bod yn eglwys Iesu Grist. Nid yw'r defnydd crai mae Duw yn ei ddefnyddio i wneud y gwaith o gyhoeddi efengil Iesu Grist heddiw yma yn y Gymru Gymraeg. Chi a fi a pobl tebyg i ni. Ac yna'n olaf, mae'r ysbryd yn dwys bigo. Ar ôl i Pedr bregethu, ac os da chi eisiau
gweld y breges i gyd. Darllenwch y breges yn ail actau ar ôl mynd adra dros banad o de cyn swper heno yma. Dyma sydd yn cael ei ysgrifennu gan Luc yn actau. Pan glwsant hyn, fe'i dwys bigwyd yn ei calona. Oedden nhw wedi clywed Pedr yn cyhoeddi Iesu Grist fel gwaredwr i'r gynulleidfa oedd yno. A dywedasant wrth Pedr a'r apostolion eraill, beth awnawn ni gyfeillion? Meddai Pedr wrthynt, edif arhewch a bedyddi'r pob un ohonoch yn enw Iesu Grist er ma ddeiant eich pechodau ac fe dderbyniwch yr ysbryd glân yn rhodd. Felly, bedyddiwyd yr rhai a dderbyniodd ei air ac ychwanegwyd atynt y diwrnod hwnnw tua 3,000 o bersonau. Pa mae'r efengyl grisnogol yn cael ei chyflwyno a'i chyhoeddi, mae'r ysbryd glân yn gweithio ar y person sydd yn gwneud y cyhoeddi, ond mae o hefyd yn gweithio yng nghalonau o bobl hynny sydd yn clywed y newyddion da. Yr ysbryd sydd yn dod â phobl i ffydd, yr ysbryd sydd yn adeiladu crisnogion ac yn sancteiddio crisnogion o dan weinidogaeth y gair. A dyma pam y dylan ni fod yn hyderus wrth agor y gair ac wrth gyhoeddi'r efengyl ac wrth rannu cynnwys y Beibl hefo pobl, oherwydd mae Duw yn addo dwi ar waith drwy y cyfryngau yma. Da chi di brofi fo mewn gwasanaethau ac mewn cyfarfodydd. Da chi di brofi fo pa mae'r efengyl yn cael ei chyhoeddi. Da chi di teimlo y dwy sbigo yn eich calonau i roi eich... Ond i'n edrych ar cyfeithiad William Salisbury o'r dwy sbigo yma. A be mae o wedi roi ydy bod nhw'n cael eu brathu yn eu calonau. Gwneud bod hwnna'n darlun bach da gyn William Salisbury. Bod pobl, pan mae'r efengyl yn cydio ar ysbryd ar waith, mae yna rhywbeth yn digwydd yn eu calonau nhw, a mae cariad Duw yn brathu yn eu calonau nhw. A'r alwad ydy, gyn Pedr yn y fan yma, edif arhewch, credwch yn Iesu Grist. A'r edif arhau yma ydy troi rownd a cerdded y ffordd arall ynde. Da ni'n byw mewn un ffordd, da ni'n cerdded un cyfeiriad, da ni'n clywed am gariad Duw yn Iesu Grist, a mae Duw drwy'r ysbryd yn dweud, trowch rownd, cerddwch ffordd arall a rhowch eich ffydd yn Iesu, ymddiriedwch yn Iesu, dilynwch yr Iesu, ac fe gewch faddeiant i'ch pechodau a rhodd yr ysbryd glân. Mae'r ysbryd yn dwysbigo. Mae'r ysbryd yn brathu ein calonau. Y bobl yn gofyn i Pedr, frodyr, be ddylan ni wneud? A Pedr yn ateb, rhaid i chi droi cefn ar bechod a chael eich bedyddio fel arwydd eich bod chi'n perthyn i Iesu y Mesia a bod Duw yn maddau eich pechodau chi. Wedyn, byddwch chi'n derbyn yr ysbryd glân yn rhodd gan Duw. A gweithred gyntaf yr Eglwys Grisnogol ar ôl i'r ysbryd glân ddod oedd efengylu a chynhadu ac ymestyn allan at bobl yn eu cymuned. A dwi'n credu bod rhaid i ni edrych eto ar y darna yma ac ystyried sut ydyn ni fel Crisnogion Cymraeg a sut ydyn ni fel Eglwys Ebenezer yn gwneud hyn oherwydd mae angen i ni wneud hyn. Mae'n rhan o DNA Crisnogaeth yn bod ni'n rhannu yr efengyl, yn galw pobl i ffydd yn yr arglwydd Iesu, gofyn iddyn nhw wedi farhau a newid, a bod nhw'n cael yr ysbryd glân yn rhodd. Mae Dafydd William yn cyfleu y peth mewn pennill cyfarwydd, dysbryd sy'n datgyddio yr heirdd drysorau drud. Mae'r ysbryd glân wrth i ni glywed am gariad Duw ar efengyl ar Iesu yn helpu ni i ddeall ac yn dwysbigo. Na chenfydd llygaid natur cuddiedig iawn i'r byd. Di llygad naturiol methu gweld nhw. Na chenfydd llygaid natur oherwydd bod nhw'n cuddiedig i'r byd. Dysbryd sydd yn ennyn cynhesol nefol dan. Dysbryd pur yn unig
sydd y melysing han. A dyna'r tri pheth, tri rhan, tair rhan o waith yr ysbryd glân. Mae'r ysbryd yn egluro, mae'r ysbryd yn donio, mae'r ysbryd yn dwysbigo. Er mwyn i enw, amen. Da ni am wrando eto ar Pantyfedwen wrth gloi. Ac wrth i chi wrando ac edrych ar y geiriau, dwi isio chi ystyried y ffordd mae W. Rhys Nicholas yn plethu gwaith yr ysbryd glân i mewn i'r penillion. Tydi a wnaeth y wyrth o Grist fab Duw, tydi a roddaist i mi flas ar fyw. Oherwydd, be ddigwyddodd? Fe gydiaist ynof trwy yr ysbryd glân. Ni allaf tra bwyf byw ond canu'r gân. Rwyf heddiw'n gweld y dwyfol ras sy'n bywio cae. Dewch i ni wrando ar yr emyn. Tydi a wnaeth o wyrth o Grist fab Duw. Tydi a roddaist i mi flas ar y fyw. Fe gydiaist ynof drwy dy ysbryd glân. Ni allaf tra fwyf byw ond canu'r gân. Hyfryd fe gydiaist ynof trwy yr ysbryd glân. Diolch i bawb sydd wedi helpu heddiw, y croesawyr wrth y drws, Tudur efo'r dechnoleg, Gwenda efo'r darlleniad, Helen efo'r gerddoriaeth, a Ryan hefyd efo'r
technoleg. Da ni'n dîm yn fama mewn gwasanaeth. A'ch cwmni chi wedi bod yn hyfryd iawn heddiw yma wrth i ni addoli ac ystyried gwaith yr ysbryd glân. Sil nesa, os diw ei mynd, mi fyddwn ni'n cyfarfod yn Cen am ddeg ac oedfa Gymun. A gai ofyn i chi ddod a bara a diod hefo chi ar gyfer yr oedfa honno. Dyna'r ffordd hawsa i ni gymuno ar hyn o bryd. Ac yna mi fyddwn ni'n edrych ar yr paragraff nesa o Actau 2 sydd yn berthnasol iawn i'r ffaith yn bod ni'n torri bara hefo'n gilydd. Na i ddeud y gras a gewch chi fwmian y gras wrth i ni gloi. Mae dim ond braf. Gras sy'n harglwydd Iesu Grist a chariadu'w a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda chwi oll o'r awr hon hyd byth.